Jealousy, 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 oh, everywhere. Mon Dieu, oh, mon Dieu, quand on s'en faut, mon Dieu, mon Dieu. Ah, mon Dieu, oh, mon Dieu, quand on s'en faut, mon Dieu, mon Dieu. This life where they see so. E no be like they say the day before. Because of jealousy, oh, brother is killing brother because of money. Enye nyateƒe matrɔmatrɔ be ƒe aɖewo yi mía ede mea, nenye be míese HIV dɔlékuia ƒe ŋutinyawoa, enya gbãtɔ alo tamebubu gbãtɔ yi ke neva na míaƒe susuwo mea, yae nye be wotsu kufia na nenem ƒe ame ya. Gake le amenuvevea ta, enuwo wotɔtrɔm eyime ke ƒewo yiyim míetsitsim kɔa, enuwo trɔ. Egbe ƒe ŋkekewo me megale nenema o alebe nu geɖewo va trɔ. Eya ta egbe mía alé ŋku ɖe HIV dɔlékuia kple nya yi ke wo katã ne efɔ ɖe te le egbe ƒe nyamedzodzroa me. Ɖo ŋku edzi be wɔna ya mene míele wɔna ya wɔm be míakɔ aɖe dzi le ame aɖe ƒo alo akɔ abu fɔ ame aɖeke o. Ke boŋ míewɔna ya wɔm kple susu be mía asrɔ̃ nu tso mía nɔewo gbɔ, mía asrɔ̃ nu tso ame yi ke woneɖu tu na nenem ƒe nuxlɔ̃amenya alo nusɔsrɔ̃ yawo tɔgbi kple susu be míawo katã mía akpe asi ne mía awɔe ne wòanyo. Ale amedɔwoe zɔna wo va Evenyigba TV ƒe wɔna yi míeɖe ŋkɔ na be ameawo ƒe ahuhɔ̃e The People's Mirror. Ameawo ƒe ahuhɔ̃e wɔna ye kpɔm nele. Egbea mía alé ŋku ɖe HIV dɔlékui ƒe nyawo ŋu kple enya yi ke wo katã nefɔ ɖe te. Abe ale yi megblɔna ɖa ena, ame ɖeka mewɔna nyamedzodzro susu ma tae ame kpekpe kpeɖikpeɖi eve le aƒea me nam le fiẽnyi ya hã kple susu be mía awɔ nyamedzodzro ya wòade fia to adze gato. Ya ta mexɔ ame kpekpe eve yawo tso Ho Teaching Hospital yi mía katã míenya be Trafalgar teƒe mae wo tso. Nurses yi ke wo ne ekpɔna ART alo antiretroviral therapy teƒe yi ke wokpɔna HIV nyawo kple ekpesese dɔwo katã le. Ya ta mía edo gbe na Ho Teaching Hospital tɔwo katã be wote da asi le woƒe amekpekpe yawo ŋu be woava nɔ aƒea me na mí. Ya ta ame gbãtɔ yi ke nele aƒea me nam yae nye Aƒetɔ Ernest Akpo wozɔ va Evenyigba TV. Yo, akpe. Egbea mídzi be mízã mɔnukpɔkpɔ ke ne míkɔ ƒo nu tso HIV dɔléle ŋu le Ghana dukɔ me. Míagazã mɔnukpɔkpɔ ke agakɔ aɖiɖi ge ɖe míaƒe amuganuto me be ne míkpɔ leke HIV dɔléle kutsetse le fu ɖe le amuganuto me kple nu yiwo ke wɔ mía dɔnɔdzikpɔlawo mí le be míakɔ akpɔ ame yiwo ke ŋu dɔléle kutsetse ya le gbɔ. Mazã mɔnukpɔkpɔ ya mado gbe ne míatɔ Dr. Dzamesi yi ke nye míaƒe Head of Department, Public Health Unit. Magayi dzi ado gbe ne míanɔ Madam Comfort Aɖetɔ yi ke nye míaƒe in charge le ART TB Unit le Ho Teaching Hospital. Ta egbea míadze agbagba aɖe míaƒe nunya akɔ ana dua dza le amuganutoa me be yewoa hã woanya nu yi ke dɔléle kutsetse ya nye kple nu yiwo ke míele wɔwɔ be dɔléle maga akaka ɖe edzi o kple nu yiwo ke míele wɔwɔ be míakɔ akpɔ ame yiwo ke dɔléle kutsetse ya le lãme na gbɔ xoxoa, míadze agbagba aƒo nu tso ŋui be mía ƒete míanya nane tso ŋui tso egbe dzi kɔ ye. Akpe. Yo, akpe. Aƒetɔ Ernest Akpo ƒe gbe ye nye ma míese ale be evivi nam eyime ke wògblɔ be yewoaɖe yewoƒe nunya afia, nu yi ke yewonya, yewoame kpakple wò. Ya ta anye nye didi vevie be wò, nye nukpɔla vevi ana anɔ wò nukpɔmɔ gbɔ nenye kaƒomɔ dzie ne mía akpɔm la. Ɖo ŋku edzi be wɔna ya míeɖem ɖe go le Facebook. Ya ta ate ŋu ayi Facebook. Share the link kple susu be míawo katã mía asrɔ̃ nu. Le ɖekawɔwɔ me be míawo katã míatsi together we can build a society free of HIV AIDS. Ɛhɛ. Amekpekpe evelia yi ke negale aƒea me nam eyae nye Aƒetɔ Marius Morte Seƒenu Razor va Eʋenyigba TV ƒe wɔna dzi. Yo, akpe kaka. Akpe na wò be na mí mɔnukpɔkpɔ ya be míakɔ ƒo nu na dugbadza eye míaɖe nu ɖeka ve me na wo ne mía pɛtɛ míase naɖewo gɔme tso HIV dɔlélea ŋu. Akpe na wò ke. Yo, akpe. Eyi me ke mía dzadzraɖo wɔm be mía age ɖe dzeɖoɖoa me ade bliboa, ate ŋu ade nu dzeɖoɖo ya me le kaƒodzesi yi nye 0541 824 954, 0541 824 954 kple susu be na ade nu dzeɖoɖoa me na mí. Nenye online ye nèbe yeade nu dzeɖoɖo me na mí hã, mɔɖeɖe li faa. Míata mía age ɖe egbe ƒe wɔna dzi kpata. Aƒetɔ Marius Morte Seƒe, ne míebe HIV kple AIDS dɔlélea, gɔmeɖeɖe deblibo alo deto kae le nenem ƒe dɔléle yawo si ne na ana míanya? Zi geɖe ne míese be HIV AIDS koa, ame sia ame kple eƒe gɔmeɖeɖe le esi vovo. Ta le dɔnɔkɔdzi alo dɔnɔdzikpɔlawo ƒe gɔmesese nu, nu kae nye HIV dɔlékuia kple AIDS? Nenye be vovototo aɖe le wo mea, ne na ana míanya. Ok, akpe. Be magblɔe ɖe kpui ɖe. Ne míbe HIV-a, enye dɔléle kutsetse yi ɖe ke nu ge ɖe amegbetɔ ƒe lãme la, eɖena fu na amea ƒe akpoxɔnuwoe. Ta le dzɔdzɔme nua, dɔléle ɖe sia ɖe yi gena ɖe ame ƒe lãme le akpoxɔnuwo dze agbagba be ne yewoawɔ avu kpli, ne yewoaɖu dzi. Dɔléle abe mítsɔ be kata alo wò ŋɔtinu anɔ tsɔtsi o. Akpɔ be ne kata lé wò, ne meɖu amatsi o tse, ɖiɖi anɔ abe ŋkeke eve, etɔ̃ alo kɔsiɖa ɖeka ko la, kata ŋutɔ dzona ɖe eɖokui si. Emi la fia be woƒe akpoxɔnuwo kpe ɖe eŋue. Eya ta ele lãmesẽ me ɖo, eta ɖu kata dzi. Gake ne wodo HIV dzi la, HIV dɔlékutsetsea la, ne wòge ɖe woƒe lãme la, ele be nedzi. Ema yi me tutu la, wòge ɖe woƒe lãme, woƒe akpoxɔnuwo le avu wɔ kpli. Eya ta ate ŋu anɔ woƒe lãme abe ƒe atɔ̃ alo ƒe ewo alo even abe ƒe wuiatɔ̃ alo ame ɖewo kura tse ƒe eve, ƒe etɔ̃ ko la hafi wòadze le woƒe lãme. Ta amewo HIV dɔléleɛ ƒe kutsetse le woƒe lãme gake abe ƒe atɔ̃, ƒe ewo pɛtɛ la, dɔléle medze le wo ŋu akpɔ be ŋ, ame ya le dɔ lé alo ame ya naɖe le wɔ. Va se ɖe esime HIV dɔlélea dzi ɖe edzi, dzi ɖe edzi kakakaka wòkpɔ ŋusẽ ɖe woƒe akpoxɔnuwo dzi hafi ɣemaɣi me la, ame aɖe ate ŋu akpɔ agblɔ be ele dɔ lé. Now, ne míbe AIDS-a, AIDS nye AIDS nye nu yi ke dzɔna alo dɔléle yiwo míkpɔna nenye be HIV ƒe dɔléle kutsetse te ŋu ɖu woƒe lãmesẽ ƒe akpoxɔnuwo dzi hã. Ta mítsɔ be abe ƒe atɔ̃ ma megbe alo ƒe etɔ̃ ma megbe ne HIV ƒe dɔléle kutsetse te ŋu ɖu woƒe akpoxɔnuwo dzi la, eʋu mɔ le wo ŋu na dɔléle vovovovovowoe. Ta dɔléle abe ekpe sesẽ, enuteamedɔ, anɔ tutru, anɔ taflatse, anɔ nugodo de, etsitɔ, anɔ dodo le nu si be ko mate ŋu akpɔ ŋusẽ ɖe edzi o. Ekpedɔwo woalé wɔe, woƒe ɖa atrɔ abe ame yi mekpɔ nu le ɖuɖu ene. Akpɔ be ŋusẽ avɔ le ŋu ko adze ku ɖi. Ema yi me tututu la, efia be HIV dɔléle kpɔ ŋusẽ ɖe wo dzi. Ta eʋu nu le wo ŋu. Ɖeko le abe mítsɔ be ewɔ garden ɖe aƒe me, egbɔ̃wo le fi ma. Gake ne tɔ kpɔ sesẽ ƒo xlã garden la, woƒe atikutsetse alo woƒe agbeli, ebli nu yiwo pɛtɛ woatsi nyuie ɖe. Gake ne ekpɔ ŋu la, egbɔ̃wo age ɖe ekpɔtɔtɔ me agblẽ nuwo dome. Sigbe ke HIV dɔléleɛ wɔna, ne wòte ŋu ɖu woƒe akpoxɔnuwo dzi ko la, efia be ele nu ɖe sia ɖe gblẽ le lãme na wo gbe. Ne menya wo kura tse la, woƒe susu kura tse magava nɔ te o. Ta vovototo ma le HIV kple AIDS dome ema. Eme kɔ ta eye le woƒe nyameɖeɖe nua, nenye be enu yawo katã dzɔdzɔma, ate anɔ eme be dɔlékuia anɔ ame aɖe ƒe lãme gake eyime ke mete ŋu dze o ta dzeside mawo katã ma adze míakpɔ o. Gake eyime ke wòva ɖu. akpoxɔnuwo dzi eya ta ava zu AIDS. Yes. Ta ehiã vevie be nenye be míekpɔ dzeside yawo le míaƒe lãme koa, ele be míatso afɔ ɖe eŋu kaba ayi ɖe dɔnɔkɔdzi alo. Ee, alo mehiã kokoko be nàkpɔ dzesi yawo ƒe nàyi ɖe dɔnɔkɔdzi o. Fifia ate ŋu zɔ ko ava hospital alo ava kɔdzi agblɔ be yebe yeado yi ɖokui kpɔ. Ne etso ɖe enu kaba la, efia be akpɔ ŋusẽ ɖe dɔlélia dzi kaba. Ta ate ŋu va ko agblɔ wò be yeawɔ medical test alo yeado ye ɖokui kpɔ be HIV le enua. Míawɔe na wò free, maxe fe o. Teƒe ɖe sia ɖe yi eya nye government ƒe alo dziɖuɖu ƒe kɔdzi be yeawɔ HIV test ko la, woawɔe na wò free, maxe fe ɖe ta o. Alo ne ese be amewo va miaƒe sawo me, miaƒe dukɔwo me be yewole lãme sesẽ dodokpɔ nu wɔ, screening wɔ, wònye program wɔ wole la, miate ŋu ayi faa ava do mia ɖokuiwo kpɔ. Womaxɔ ga ɖeke le mia si o. Ke mi, ne wòle eme ko enya kaba ke mi edze egɔme. Mava dze dɔ kakaka yina kukuƒe hafi ava nya be, hafi woava nya be HIV le fu alo AIDS ye le fu ɖe na wò. Ok, eme kɔ. Ta e ɣeaɖewoɣi va yia, míese be tso dɔléle ya ƒe gɔmedzedzea, wona míenya be cure alo womate ŋu ada nenem ƒe HIV dɔléle ya o. Egale nenema alo nuwo va trɔ fifia yi ke míate ŋu agblɔ gobii be dɔléle ya ege ɖe dada me alo mele dada me haɖe o. Ok. Fifia amatsi li na HIV dɔlélea. Eye enu ye nyo le nu tsɛ nye be amatsiwo mexena fe ɖe ta o. Ta ne eva wɔ dodokpɔ ewɔ be HIV le wò nu la, ava xɔ amatsi free. Ke ne amatsi bubu yiwo woaka kɔ kpe ɖe enu ne nya kɔ be health insurance kɔ kpe ɖe enu ko la, aka xɔ yawo tse. Gake HIV matsia ŋutɔŋutɔ ya la, womexe fe na, ele be naxe fe ɖe ta hafi woakɔe kɔ na wò. Ta nu ɖeka ye ka nyo le nu tsɛ nye be, ne nya dze amatsia zã ko la, dɔléle ƒe kutsetse miwo nana be ava kpɔ AIDS alo ava ɖi ku amewo anya be le dɔ lé la, amatsia xɔna ŋusẽ le wo si eye wòkpena ɖe woƒe akpoxɔnuwo ŋu be woaɖu HIV dɔléleɛ dzi. Gake nu ɖeka tsɛ le nue nye be HIV dɔléle ku ma mevɔna le ame ƒe lãme o. Gake amatsia ƒe ŋusẽ kple woƒe akpoxɔnuwo le wɔgbe ale gbegbe woadee alɔ̃ me. Míate ŋu ayɔe be alɔ̃ mavɔ anɔ dɔ kakakaka va se ɖe esime ke gakpa amatsia mimi aganɔ dzidzi ɖe edzi, aganɔ dzidzi ɖe edzi, aganɔ dzidzi ɖe edzi kaka woagaxɔ ŋusẽ ɖe enume. Ta ne wonya da wò ɖe HIV ma dzidzi ko la, mele be nàtasi o, ele be nànɔ edzi kakakaka va se ɖe esime Mawu ŋutɔ yɔ wò le xexea me. Gake nu ɖeka tsɛ miana mianyae nye be eŋe matsi ɖeke meli dana HIV o. Esi ko nàka ɖe edzi. Egɔme ne amewo yi kakakakakaka la, mía gbɔ ko wogatrɔ gbɔna. Ta eɖikeke mele eme o. Ne wònye HIV dɔ ɖe wònye ke ame ɖe ate ŋu atsi na be yi lée kpɔ, yi zã ƒe matsi. Hafi fifia le kɔdzi matsi zã. Ne amewo aɖi ɖase na mi gake menye dɔ ɖe yi ke ame ɖe ate ŋu atɔ ɖe mia gbɔ aɖi ɖase na mi. Esike miase eye mianyae be ame ɖeke meli kɔ ʋe matsi kɔ da HIV dɔ. Kɔdzi matsia koe eye maxe fe ɖe ta o. Anyo be nàva nɔ 5000 xe, 10,000 xe ɖe ʋe matsi yawo dzi ke susɔe susɔetɔ keŋ tsɛ la, kɔdzi matsia koe agava zã. Ta nenye nuxlɔ̃amenya na mi. Yo, akpe, eh, Aƒetɔ Seƒenu ƒe gbe ye nye ma míese ale be eɖe nya geɖewo me na mí ku ɖe enu yi ke wo míawɔ. Ena míenya be eh, ne míetso ɖe dɔ ŋu kaba, míate ŋu a awɔ nu yi ke woaxɔ na mí. Ya ta míage ɖe Aƒetɔ Ernest dzi be mía awɔ nenem ƒe nu ya na mí. Eya ta mia anɔ to dzi na mí mía adzro e nenem ƒe nu yawo me. Ebe mímalala be dɔlékuia nadze ŋutilã dom le míaƒe lãme hafi mía ava yi dɔnɔkɔdzi be woaɖɔ nenem ƒe nɔnɔme ya ɖo na mí o. Ya ta nenye be e míeli koa, ɣeyiɣi sia ɣeyiɣi, eyi ke nènye kpɔm fifi laa alo le míaƒe ŋkɔ sem fifi laa, e àte ŋu atso fiẽnyiɣi alo alo tsɔ ŋdi ayi ɖe dɔnɔkɔdzi ava ɖo wò lãme kpɔ. Mabia wò biabia ya be, e ɣeyiɣi kae nye susua wò abe amegbetɔ ene, wò abe nukpɔla ene èyi ɖe dɔnɔkɔdzi nya wò status alo nɔnɔme yi ke me nèle nenye be HIV AIDS nyawo ege ɖe eme. Ya ta ehiã vevie be míatso ɖe nuyawo ŋu elabe nenye be míetso ɖe eŋu kabaa, míate ŋu akpɔ ta na nuyawo hã. Hafi mía ayi ɖe Aƒetɔ Ernest gbɔa, ena míese nya ɖe me be, eʋe matsi aɖeke meli yi ke a agblɔ be eɖe HIV dɔlékui ya ɖa bliboe o. Menɔ kɔdzi ɣeaɖeɣi va yi, mese aƒenɔ aɖe wònɔ gbɔgblɔm be HIV AIDS ya, amatsi le yi si yi ke aɖe nenem ƒe dɔléle ya ɖa ne ameawo. Ya ta mese nya ya gake ɖeko me eɖo to ɖe edzi ta nenye be míegbugbɔ va mía age ɖe nenem ƒe nyamedzodzro ya gbɔ. Aƒetɔ Ernest, ne míebe HIV zi geɖe. Nye megblɔ va yi be ɣeyiɣi aɖewo va yi ne mie ese dɔlékui ya ƒe ŋkɔa, edzidzi ƒona mí, mie evɔ̃na elabe mi susu be enye death sentence alo wotso kufia. Fifia ɖe enu yiwo ƒe tɔtrɔ va ɖe, míate ŋu anɔ agbe abe ame ɖe sia ɖe ƒomevi ene nenye be dɔlékui ya va aƒo go mía? Akpe ɖe biabia tɔxɛ ma ta. Le nyateƒe me, nenye be HIV dɔléle kutsetse kpɔ mɔnu eye wòge ɖe woƒe lã me la, nenye be ènya tso ɖe eŋu kaba alo le klalo be yease egɔme be yeanɔ atike dzi ko la, àte ŋu anɔ agbe abe amegbetɔ bubu ɖe sia ɖe ene. Eh, abe le yi ke nye ƒe senior working colleague, eh, Mister Marius eƒe nu ɖe eme yi do ŋgɔa, dɔléle ya ne ge ɖe lãwò mea, awɔ avu kple woƒe lãme ƒe akpoxɔnuwo, akpɔ mɔnu aɖu wo dzi hafi adze woƒe lãme gbɔdzɔ. Nenye be èle atikeɛ mi la, atikeɛ aɖu dɔléle kutsetse ya dzi be wòadɔ alɔ̃. Ta mete le ŋusẽ kpɔ ɖe woƒe lãme dzi be be agbɔdzɔ o. Eta ate ŋu aganɔ agbe abe e amegbetɔ bubu ɖe sia ɖe. Ke nu yi ke nye mɔxenu ne mía dɔnɔdzikpɔla yiwo ke le HIV tɔwo gbɔ kpɔ koe nye be eʋetikewɔlawo kple sɔfo aɖewo. E wona mí nye eʋetikewɔlawo wona mí nye kɔte be yewoate ŋu ada dɔ. Gake dzɔgbevɔ̃e yi ke le eme nye be nenye be amewo dzo heyi ɖe wo gbɔ eye wole le edɔ da ʋu hegblẽ ga ʋu la, woagagba trɔ va mía gbɔ. Sɔfo ɖewo tsɛ ne wova sigbe ya, wodo ŋusẽ woƒe hameviwo ale gbegbe be hameviwo woate ŋu agblɔ na be yewo kple yewoƒe sɔfo yewoa le wɔ fasting and prayer ku dɔlélea dzo. Numeyawoe nye míaƒe kuxi ɖeka eve ɖewoe. Gake nenye be amea lé dɔ eye wòle klalo be yeami atike eye wòle atike dzi ko la, anɔ agbe abe amegbetɔ bubu ɖe sia ɖe. Nu yi ke ta míawo abe dɔnɔdzikpɔlawo míle gbɔgblɔm be atike le vevi ɖe nye be, menye HIV tike koe nye atike ɖe yi ke amegbetɔ mina gbe sia gbe gbɔ o. Diabetes, hypertension alo ʋusɔgbɔ enye atike ɖe yi ke ele be ne nàmi gbe sia gbe gbe. Ta ɖeko atsɔe abe HIV hã atike ko wònyo ene yi ke ami. Eye dɔlélewo li yi ke sesẽ wu HIV. Eya ta enye kuxi nam alo enye kuxi ne mía dɔnɔdzikpɔlawo be ɖeko mesena gɔme be dɔléle ya nye ŋukpe ta womedi be ne yewomi atike loo alo nu yi ke tutu nye fuɖenu o. Gake mídi be mído ŋusẽ dua dza egbe le ameganuto me be nenye be èlé HIV-a, menye ya nye agbe ƒe mɔ seƒe o. Nenye be ènya lɔ̃ henya le atikee mi ko, anɔ lãmesẽ me, anɔ agbe abe amegbetɔ ɖe sia ɖe ene. Eya nye míaƒe nuxlɔ̃amenya nɛ. Dzaja. Aƒe. Eɖe nya ɖe eme be yemenya nenye be ŋukpe alo vɔvɔ̃ ye o. Ale gbegbe society va wɔe ale gbegbe bena mísu be nenye be nenem ƒe dɔléle ya ƒo go ko efia be enye nu gbegblẽ wɔla elabe mínɔ suku gɔmedze suku nu yi ke wofia mí koe nye be gbɔdɔdɔ me koe míate ŋu axɔ nenem ƒe dɔléle yawo toe. Eya ta nenye be meɖe ɖokuinye nu va be nenem ƒe dɔléle ya mexɔe ne ma anɔ atike dzia, amewo akpɔm abe ame vɔ̃ɖi ene. Modes of transmission, nu kawoe míagate ŋu awɔ? Eme kɔ hã be nenye be sharp object ate ŋu ana nenem ƒe dɔléle ya. Enya kae le asiwò agblɔ ku ɖe akpa ma ŋu? Ɛɛ, akpe. Le nyateƒe mea, eli ne mí alo mía pɛtɛ mínye alo hafi míawo hã míava zu dɔnɔdzikpɔlawoa, mí susui zi geɖe be gbɔdɔdɔ eya ko nye nu yi ke me ate ŋu akpɔ HIV dɔléle kutsetse atsoe. Eya wɔe be ame yi ame ɖewo lé dɔa, wonye kɔte be yewomewɔ yewo ɖokui yakayaka ku ɖe gbɔdɔdɔ ƒe akpa dzi ŋu o. Eya ta atike xɔxɔ ɖena fu na woe ɖe ŋukpe yi ke le HIV dɔléle kutsetse ŋu ta. Gake egbe mídi be ne mía pɛtɛ ne míse egɔme be menye gbɔdɔdɔ me ko ate ŋu axɔ HIV akɔ toe o. Enu vovovovowo li yi ke axɔ HIV dɔléle kutsetse to eme. Abe ne be míbe mígblɔ akpa gbãtɔa yi ke nye gbɔdɔdɔ yi ke gblɔ ge mele, nu yi ke ta mí tɔna ɖe alo dɔléle gbɔdɔdɔ nye tometi ne HIV dɔléle kutsetse ya nye be akpa ne nye be woku me ʋu la, ame akpa gãtɔ yi ke le HIV la wokpɔe tso gbɔdɔdɔ me. Eya ta ko wɔ abe Gbɔdɔdɔ nye tometie, gake mɔnu bubuwo li. Nenye be abui alo enuɖaɖɛ, nenye be eze kple ame ɖe yi ke ŋu dɔlélekutsetse ya lea, ate ŋu axɔ dɔlélekutsetse to eme. Eya nye akpa evelia. Abui ɖe li, ekpɔe menya ame ka zẽ o. Menya nenye be dɔlélekutsetse yi ke nye HIV le amea ŋuti o. Ko hã ekɔe ko edze zã, ate ŋu axɔ dɔlélekutsetse ya to eme. Nenye be mígayi dzi la, ee, evidzidzi kple enunana ɖevi. Ee, nenye be eyi vidziƒe la, ee, dɔlélekutsetse ate ŋu ava. Mítsɔe ko be ee, ame ɖe le vi dzi fifi la, ya dɔlélekutsetse le ame yi ke le ɖevia dzi ne alo midwife yi ke le vie dzi ne vinɔ la ko glove alo nu yi kɔ do asiwui kɔ do hafi le vidzila gbɔ kpɔ evuvu viɖe wòxɔ abi hafi minya ʋu yi ke si nu dona alo nu yi ke yi edzi le vidzidzi me ko eʋuawo wotsaka wo nɔnɔewo ya HIV dɔlékutsetsea ate ŋu va. Eye to nunana me la, nenye be amee le nu na la kaka va ɖo teƒe ɖe la, eme kɔ kɔte be ele be netɔ alo minana prophylaxis ɖe ɖevia nenye be wole nu nae. Enuɔ la, womate ŋu ana enuɔ wòawu ƒe ɖeka o. Nene kaka abe ne HIV tɔ dzi via, ana nuɔ kaka va se ɖe ƒe ɖeka yi ke be mate ŋu ana dɔléle ɖevia o. Eye ɣemaɣi xe ɖevia le enono hã, atike li woanae kple susu be maxɔ dɔléle kutsetse o. Ta to nunana me tsɛa, dɔléle kutsetse vana ne ɖeviwo. Nenye be vi nɔ yi vidziƒe hã, to vidzidzi me la, ete nana vi yi ke dzi ge wòle. Eya ta nenye be ame aɖe fɔ fu la, mítɔna ɖe eme vevie ɖe be dzila ne mia atike. Nu ke ta mígblɔe ɖe asi gbe nye be ne le atike mi kaka va ɖo teƒe ɖe la, yi ke míeyɔna be target not detected la, mate ŋu agana dɔléle ame ɖeke o. Ne le atike mi ke atike ɖu dɔléle kutsetse dzi, ya míewɔna me ne wole atike mi kaka míewɔna dodokpɔ na wo. Awɔ dodokpɔ gbãtɔ le ɣleti ade, awɔ evelia le dzinu wuieve, ke susɔewo katã míanɔ wɔa dzinu wuieve wuieve alo ƒe ɖeka ƒe ɖeka. Nenye be le mi la, atike aɖu dɔlélekutsetse alo a suppress virus le amea ƒe lãme. Eye nenye be suppress ya ye míwɔ dodokpɔa, míakpɔ o target not detected yi ke fia be mate ŋu agakpɔ dɔlélekutsetse o. Gake mefia be haya o. Mefia be haya kura o. Ele fafia be atike le dɔ wɔa alo ele atike mi nyuie ɖe ta eɖu dɔlélekutsetse dzi mate ŋu agana ame ɖeke o. Ta ele vevi ɖe ne funɔwo kple vi ame yiwo ke le no na vi kple ame sia ame be ne womi atike. Mɔnukpɔkpɔ bubu yi ke míagate na alo ate agakpɔ dɔléle kutsetse ke tso me ya nye mía kɔdzidɔwɔlawo. To mɔ ɖeka ve ɖe nu ele abui do ne ame ɖe kpo abui egbugbɔ tɔ wòe tse. Efia be ate ŋu alé dɔ ya nye occupational hazard yi ke mígblɔna. Ate ŋu alé dɔ. Ya ta nenye be wòdzɔ nenema, atike li míana. Ame nurse alo ɖɔkta yi ke abuietɔ kple susu be eya tsɛ malé dɔléle kutsetse o. Mɔnukpɔkpɔ ɖeka ɖe yi ke ganye sesẽtɔ wue nye blood transfusion alo ʋudona eʋudodo ne ame. Ɛɛ nenye be woɖe ʋuɔ, womedo ʋuɔ kpɔ nyuiɖe o la, ame sia ame ate ŋu anye victim. Egɔme ma yi xe dze dɔ xe ɖomahi megate le nu ƒo o la, wokɔ ʋu ɖe va do na wòe. Ame ɖeke menya leke gbegbe wokɔ screen eʋuɔ yi xe kpɔ gbɔ be dɔléle kutsetse mele eme o. Ta to mɔ ma nu hã, amewo galéna dɔléle yi ke nye HIV dɔléle kutsetse. Ta to mɔ yawo nu la, míate ŋu alé dɔléle kutsetse yi ke nye HIV. Okay. Akpe ta efia be le dɔnɔdzikpɔ eh, blood transfusion alo ʋudodo ƒe akpa dzia, eh, ele na dɔnɔdzikpɔla yiwo le nenem ƒe ʋudodo wɔna ya dzi kpɔ be eh, woanɔ mo xexi anɔ extra careful nenye be wole nenem ƒe eh, wɔna yawo wɔm kple susu be woma ava do afɔkutɔ ame aɖe to nenem ƒe ʋunana ya me alo menye nenema. Tututu eh, dzɔgbenyuie ke yi le eh, eʋudodo tɔ ŋu nye be mebɔ o. Egɔme be kɔdzidɔwɔlawo kpɔ gbɔ be eh, wodo ʋua kpɔ nyuie ɖe hafi agbugbɔ adoe ɖe ame ɖe. Gake abe ale yi ke nèbia be mɔ yiwo ke nu míate ŋu akpɔe tso ya, eh, eya tsɛ nye mɔnu ɖeka gake mebɔ o. Eyiwo ke bɔa, eya nye eh, vidzidzi, vinɔ nayi ɖe vidziƒe, enonana, eh, gbɔdɔdɔ kple abuitɔame. Eya me koŋ ya nye eh, teƒe yiwo ke míte ŋu kpɔnɛ le wu. Okay. Over the years, eƒe yawo katã, mie dɔnɔdzikpɔlawo kpɔ gbɔ be yewole nuxlɔ̃amenya na, yewole nufiafia wɔm ku ɖe abe ale yi ke míewɔm enea, nu yi ke míawɔ kple susu be dɔlékui ya mava aƒo go mí o alo ava zi mía dzi da ɖi o. Gake nu ka tae wògadzɔ be mía dome ame geɖe gate ŋu dɔléle ya lém? Ɖe wòfia be mí mele nuxlɔ̃amenyawo dzi wɔm loo alo sedede kple nufiafia yiwo wonana mía, mí metsɔe abe naneke ene o? Akpe, le nyateƒe me, dziɖuɖu le etɔ si nu wa, dɔnɔdzikpɔlawo le wotɔ si nu wa, gake ɖeko wòasusu be mexɔe se be dɔlélee li o. Egɔme be nenye be ame ɖewo va ya míwɔa dodokpɔ. Dodokpɔ ya menye dodokpɔ ɖeka míwɔna hafi agblɔ be HIV dɔléle kutsetse le ŋuwò o. Dodokpɔ vovovo woame etɔ̃ ya míawɔa hafi atɔ ɖe edzi be wò fi ke wòɖo fifia efo davi míanɔ dɔléle kutsetse ya le ŋuwò woyɔna be HIV. Ẽ, dzixɔse mele amewo si be dɔlélee li o. Eya va wɔe be beléle ne ame ɖokui va bu le mɔ dzi. Ẽ, ne wotse kpɔ nyɔnu ɖe gbe koa, ẽ, gaƒokuku yi ke woyɔna be kɔndɔma, ẽ, megadzroe be ne nàdoe tse hafi ne nàka asi ŋu o elabena vɔvɔ̃ ɖeke meva le HIV dɔléle kutsetse ŋu o. Míeva le vɔvɔ̃ ne efu. Wu HIV dɔléle kutsetse. Ne èlé ŋku ɖe nua ŋu la, àkpɔ be vɔvɔ̃ va li ne èfu wu HIV dɔléle kutsetse. Gake nu yi ke ta wɔ abe dɔléle kutsetse gale bɔbɔ ɖe edzi ɖa nye be, gbã, ame yiwo ke ŋu wòle la, yewo hã womele atikee mi ɖe ɖoɖo tɔxɛ nu o. Elabena nenye be èmi atikee ɖe ɖoɖo tɔxɛ nu la, magate ŋu ana dɔ kaka atike dɔléle kutsetse xe nye viral suppression la, magate ŋu ana dɔ ame ɖeke o. Eya nye gbã. Evelia, mía mía amegbetɔwo hã mele ese dzi wɔa o. Ese dzi mawɔmawɔa ke yi le be mínya nyuiɖe be dɔléle li woyɔ be HIV. Mído go ame ɖe gbe, menya amee ƒe status o, nenye be ele ŋu alo mele ŋu o. Kafra, mídzo dze titse dzi alo abame ko, mído amee gbɔ, mídzo. Yi ke wɔe be nenye be wòle amee ɖeka ŋu la, ate ŋu ava eme be amee akpa evelia axɔ dɔléle kutsetse le asedzimawɔmawɔa kple dzixɔse yi ke meli. Ame ɖewo va de egbea míle nu ƒo le fiya, ame ɖewo mexɔe se be dɔléle kutsetse ɖeke li woyɔ be HIV dɔléle o. Oh, really? Enye nyateƒe matrɔmatrɔ. Nenye be amewo nu xɔe sea, ne ele mía gbɔa, anya be míle nuteƒe kpɔm. Ame ɖewo ate ŋu ava awɔ dodokpɔ ame etɔ̃ na wo. Afia wo be efli woame nene kpɔ le dodokpɔ wɔnuawo dzi. Woatsi na wo be eve, woatsi na wo be etɔ̃. Akɔ bubu ɖe afia woe. Akpɔ be ɖeka ko ele edzi gake woatsi na wò be yewomexɔe se be HIV ele yewo ŋu. Ta nu mawoe na be dɔléle kutsetsee gale edzi yi. Akpe. E, na wò nye nukpɔla, e, ma abia biabia ya bena, e, tagbɔsesẽ wònye be mía awɔ nenem ƒe nu ya? I say, jealousy, oh, jealousy, oh. Because of jealousy, brother, no dey trust brother again. Hey, this love where you see so, my brother, love no dey again. Hey, brother no go trust him brother. Sister, oh, sister no go fit trust his sister. Everything jealousy. Which kind life be this so? Amena kwa ba mene. Agba wo to menya wo ne wo fa fo jojo ko jomole. Nuka ba gba menya wo nye ya. Hey. Dada bi e, de ka wo wo mega value. Bo fo bi le de fo fi gbe un. Dada bi le dada bi un. Which kind life be this? Which kind life be this? Oh, hey, jealousy, jealousy, oh, so so jealousy every day, everywhere jealousy. Hey, mon Dieu, oh, mon Dieu, comme ça va, mon Dieu, oh, mon Dieu, mon Dieu, oh, mon Dieu, oh, comme ça va, mon Dieu, mon Dieu. See, this food where you chop for mouth, it dey pain them. They go say so jealousy. Ah, we dey waka for street, it dey pain them. Everything you do, I say so so jealousy. Hey, see, they go dey pretend say they love you. They go dey call for mouth, they sweet they call. Fuwame la, ne kpɔ ma baɖabatɔe menye. Fuwame na, ne kpɔ ma baɖabatɔe. Fuwame wɔ, ne kpɔ ma baɖabatɔe menye la. Fuwame na, ne kpɔ ma baɖabatɔe. Ƒonyemetɔ li hafi mele agbe fu kpem la. Ne mekpɔ le mɔ dzi, ne be maɖi tsa va wo gbɔ. Womelɔ̃na nam o, womelɔ̃na nam o ɖe. Wotɔ koe nye be mava xɔ ga ɖe le yewo si. Wotɔ koe nye be mava xɔ nuɖuɖu le yewo gbɔ la. Fuwame wɔ, ne kpɔ ma baɖabatɔe. Meva wɔ susu be madzi zemidza ɖe nɔ kukum la. Ne mawo li ko, nye hã maɖu nu matu xɔ fe la. Memanɔ ame si dɔ ƒe nyawoe sẽo. Fuwame wɔ, ne kpɔ ma baɖabatɔe. Fuwame wɔ la, ne kpɔ ma baɖabatɔe menye. Fuwame na, ne kpɔ ma baɖabatɔe. Wonye metɔ li hafi mele agbe fu kpem lea. Ne mekpɔ le mɔ dzi ne be maɖi tsa va wo gbɔ. Womelɔ̃na nem o, womelɔ̃na nem o kura la. Wotɔ koe nye be mava xɔ ga ɖe le yewo si. Wotɔ koe nye be mava xɔ nuɖuɖu le yewo gbɔ la. Fuwɔame na nekpɔ mabaɖabatɔe. Meva wɔ susu be medzi zemidza ɖe nɔ kukum la. Ne meli ko nye hã maɖu nu matu xɔ fe. Memanɔ ame si dɔ ƒe nyawoe sẽŋu. Fuwɔame wɔm la nekpɔ mabaɖabatɔe. Meva wɔ susu be madzi zemidza ɖe nɔ kukum se. Ne meli ko nye hã maɖu nu matu xɔ fe. Memanɔ ame si dɔ ƒe nyawoe sẽŋu. Fuwɔame wɔm la nekpɔ mabaɖabatɔe. Fuwɔame na la nekpɔ mabaɖabatɔe menye. Fuwɔame na nekpɔ mabaɖabatɔe. Fuwɔame wɔm nekpɔ mabaɖabatɔe menye. Sewa fuwɔame na nekpɔ mabaɖabatɔe. Fuwɔame wɔm la nekpɔ mabaɖabatɔe menye la. Fuwɔame ye nekpɔ mabaɖabatɔe. Fuwɔame na la nekpɔ mabaɖabatɔe menye abla. Fuwɔame ye nekpɔ mabaɖabatɔe. Ihe katã la vi dzi, ela vi dzi. Fukpekpe va glolo, oh, eglolo. Mawe ezãgbalẽ dzado adza gbagba asikaligbe ɖo afi ke wolia ne miate ŋu kpɔ loo. Midze agɔ le dzi o, mia ŋutɔ minya. O Mawue, mia ŋutɔ minya. Eye ŋuti mile dzi o ɖo, ne miate ŋu ɖe kuku nɔ loo. Fi ke wòle o, Mawue, fi ke wòle ma. Míedo taflatse ɖe nenem ƒe dometsotso ya ta gake míaƒe producer, able producer egɔme va trɔ asi ɖe nɔnɔmeawo ŋu be míagagbugbɔ va míaƒe nukpɔmɔwo dzi. Wɔna yi kpɔ me la yae nye ameawo ƒe ahuhɔ̃e wɔna, The People's Mirror, le Ebenezer TV. Ale be egbea nye ele nu ƒom tso HIV dɔlékuia kple nya yi kewo katã me efɔ ɖe te le egbe ƒe ŋkekeawo me. Ale be míenɔ gbɔgblɔm be eyime ke Aƒetɔ Ernest nɔ nu ƒom ma, etɔ asi nya geɖewo. Eya ta míenɔ dzi ƒom agbeta na dɔnɔdzikpɔlawo katã. le Amuganutome le Ghana ƒe xexeame godoo. Eya ta eme ke wònɔ nu ƒoma, mena míenya be míate ŋu alé dɔlélea nenye be mí ena asi ame aɖe yi ke ŋu dɔlékuia le o. Mímate ŋu alé dɔlélea nenye be mínɔa nu, mínɔ ame ɖe woaxa dzi o. Ta enu yawo katã li míaƒe wɔna yi wobe stigma alo feŋuɖuɖu le ame yi ke ŋu dɔlékuia lea, míate ŋu atsi nenem ƒe wɔna yawo nu. Ema ye nye míaƒe taɖodzinu na egbe ƒe wɔna ya kple susu be míawo katã le ɖekawɔwɔ mea, míate ŋu atu míaƒe toxɔduwo, míaƒe tokɔwo wòanye teƒe aɖe yi ke ɖeklemiɖeɖe le ame nɔvi me, azidzedze le azi me wɔnawo ma ava anɔ mía dzi o. Elabena nenye be míele nenem ƒe nu yawo wɔma, mímate ŋu akpɔ ta na wɔna yi ke míeɖo egbe be míawɔ akɔ axlɔ̃ nu mía nɔewo o. Eya ta míalé ŋku ɖe nenem ƒe wɔna yawo ŋu kple susu be mímate ŋu axɔ dɔ ya nenye be míena asi alo míewɔ atu na ame aɖe yi ke ŋu dɔlékui ya le o. Mímate ŋu akpɔ dɔlékui ya nenye be mie ena asi alo mie ewɔ xɔlɔ̃, míeɖu nu le agba ɖeka me kple ame yawo. Eya ta mía ana ŋka nenem ƒe nu yawo kple susu be ɖeklemiɖeɖe kple susu be woawo hã ame yi ke ŋu dɔlékui yawo lea, amegbetɔ koe wonye abe míawo hã. Eya ta míate ŋu awɔ míaƒe nɔƒewo wòanye nɔƒe yi ke woawo hã woate ŋu anɔ elabena ame tsitsiwo gblɔna nya ɖe be dzoteƒee fana hafi avɔ hã emlɔnɛ. Míayi ɖe Aƒetɔ Seƒenu dzi míagblɔ wɔna akɔ ayi dzi. Aƒetɔ Seƒenu, nenye be mí ele eyawo katã gblɔm, teƒe kae nye teƒe deditɔ wòle be míayi ava ado mía ɖokuiwo kpɔ? Ɖe wòhiã be míayi ɖe pharmacy alo ɖe wòhiã be míayi ɖe kɔdzi? Teƒe kae nye deditɔ alo míawo ŋutɔ míava ƒle HIV test kit le aƒeme awɔ na mía ɖokuiwo? Le miaƒe sewo nu abe dɔnɔdzikpɔlawo ene, teƒe ka tututue le vevie na mí be míayi? Eyae nye be menye nyɔnu ɖe sia ɖe yi ke tso na vi le ƒe ɖeka ya nu koe fia be HIV dɔ le nyɔnu ma ŋu o. Alo menye woƒe dɔwɔwɔwo kple ŋkuɖuɖu ƒe mɔnu ɖewo nu ta wowɔna nu mawo ɖo. Alo vovomanɔame alo ɖevi ƒe susu yi ta wowɔna nu mawo ɖo. Gake still dɔnɔdzikpɔla le agbagba dzem be yeana nu vi va se ɖe ƒe eve. Ta miase le na mi si be Mía mamawo kple srɔ̃ŋutsuwo la, menye be srɔ̃tsu nana ŋutɔ nasusu be míayi gblɔ be yeatso nu ne nu la, gasu be eya dze le srɔ̃ anɔ edzre to ɖo nɛ o alo ava nɔ asi ɖe nu o. Ta mía alé fɔ ɖe ema dzi. Gakɔ kpe ɖe ekemi ŋua, míese va yi ena míenya be Nenye be dɔlékui ya va ƒo go ye wòtsia, míakpɔ wɔna ɖewo abe kpesesẽ dɔléle ava nɔ dziwò. Ema kɔ akpe ɖe eŋu na míaƒe nukpɔla kple nyaselawo katã be nenye be ame aɖe hã kpesesẽ dɔ lém alo ekpekpem sesẽ ɖe koa, me efia be eyama hã lé HIV AIDS alo dɔlékui ya tɔgbi ale be míava ɖe mía ɖokuiwo ɖe aga le nenem ƒe amea gbɔ alo míanɔ ɖeklemi ɖem liʋiliʋilili efo kɔdzo ese be Davia ku le dɔlékuia ao, elabe ele kpesese dɔ lém o. Biabia yi ke míebiae nye be teƒe yi ke nenye teƒe deditɔ yi ke wòle be míayi ava ado mía ɖokuiwo kpɔ. Magblɔe be Ata nye ŋutsu tri ko edzi anɔ asiwòe gake menya wò ɖeka le xɔ me ye wɔ HIV test eye asi do le xɔ me. Ava ta mu dze ale ale dzi dɔ zi ɖeka. Ale be nafa kɔdzi alo ame yi nya nu HIV dɔ mɔ. Eƒe wɔ test na wo le nu ƒom na wo. Adzra woƒe susu aƒe wɔ test na wo. Eye nu le ŋuti la Enyawo li kple nufiafia mɔnuwo li míagblɔ na be ana woƒe dzi adze eme. Ta anyo wu be nàwɔe le kɔdzi. Ne ne nya doe le tame be yeawɔ HIV test ko la, Ava wɔe le kɔdzi. Esu ame yiwo nya nu tso dɔ ŋu, ame yiwo wo train wɔe be ne wowɔ HIV test eye woa communicate alo ne wowɔ HIV test na wo, eme tsonu woate ŋu gblɔe na wò le nɔnɔme ɖe nu la, ayi ɖo ya woakɔ ɖe to me na wòe. Eɖewo tsɛ nye be maybe cassette ya va le pharmacy la, menya ne ele dɔ wɔm nyuie ɖe alo mele dɔ wɔm nyuie ɖe hafi le ase le ate me. Ate na wò result ɖe yi ke mele eme o. Woyɔnɛ be false positive result. Eye wò ɖe wò ŋutɔ la, èva xɔe de eme be edɔ le ye, vɔ ɖe mayi cassette fault le eme hafi va zã. Exɔe de eme be dɔ le ye, edze ɖokuiwò ɖu le eme, dze nu kakaka. Mayi eva wò ɖe ɖokui. Ta nyo be nàva kɔdzi. Egɔme gbe ɖo ne míwɔ test na amewo eye mítsina be HIV dɔ le wo ŋu la, abe gaƒoƒo ɖeka yina ɖe gaƒoƒo eve pɛpɛ la le mí nɔ amewo ŋu anɔ akɔ fa na woe, anɔ dzideƒo nya gblɔm na woe, anɔ nu fia wo be woate ŋu axɔ nya kɔ de eme. Egbe ɖewo gbãna kple avi, eɖewo xana nu eye wotona le wo ɖokuiwo me. Eye dzɔna nye be abe nye kɔli kple tɔhati gblɔe do ŋgɔa, exɔe se be HIV doa alo amewo xɔe se be HIV doa meli o. See, they go they smile for front, they say they love you. Hey, they go they spoil for back, say they say they love you. Hey, jealousy, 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 oh, everywhere. Jealousy, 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 oh, everywhere. Mon Dieu, oh, mon Dieu, quand ça faut, mon Dieu, oh, mon Dieu. Ah, mon Dieu, oh, mon Dieu, quand ça faut, mon Dieu, oh, mon Dieu. This life where they see so, it no be like they say the day before. Because of jealousy, oh. Brother is killing brother because of money. I say, jealousy, oh, jealousy, oh. Because of jealousy, brother no dey trust brother again. Hey, this love where you see so, my brother, love no dey again. Hey, brother no go trust him brother. Sister, oh, sister no go fit trust his sister. Everything jealousy. Which kind life be this so? Amena kwa ba mene. Agba wo to menya wo ne wo ba fo jojo ko jomule. Nuka ba gba menya wo nye ya. Hey. Dada bi e, de ka wa wo mega valley o. Bofo bi le de fo fi gbe un. Dada bi le dada bi o. Which kind life be this? Which kind life be this? Oh, hey, jealousy, jealousy, oh, so so jealousy every day, everywhere jealousy. Hey, mon Dieu, oh, mon Dieu, comme ça va, mon Dieu, oh, mon Dieu, mon Dieu, oh, mon Dieu, oh, comme ça va, mon Dieu, mon Dieu. See, this food where you chop for mouth, it dey pain them. You see so jealousy. Ah, we dey waka for street, e dey pain them. Everything you do, I say so so jealousy. Hey, see, they go dey pretend say they love you. They go dey call for mouth, they sweet they call you. I say, they go dey smile for front, they say they love you. Hey, they go dey spoil for back, say they say they love you. Hey, jealousy, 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 oh, everywhere. Jealousy, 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 oh, everywhere. Mon Dieu, oh, mon Dieu, quand ça faut, mon Dieu, oh, mon Dieu. Ah, mon Dieu, oh, mon Dieu, quand ça faut, mon Dieu, oh, mon Dieu. This life where they see so. They no be like they say the day before. Because of jealousy, oh. Brother is killing brother because of money. I say, jealousy, oh, jealousy, oh. Because of jealousy, brother no dey trust brother again. Hey, this love where you see so, my brother, love no dey again. Hey, brother no go trust him brother. Sister, oh, sister no go fit trust his sister. Everything jealousy. Which kind life be this so? Amena kwa ba mene. Agba wo to menya wo ne wo ba fo jojo ko mole. Nuka ba gba menya wo nye ya. Hey. Dada vie, de kawa wo mega value. Bofo bile de fufu gbe um. Dada bile dada bi um. Which kind life be this? Which kind life be this? Oh, hey, jealousy, jealousy, oh, so so jealousy every day, everywhere jealousy. Hey, mon Dieu, oh, mon Dieu, comme ça va, mon Dieu, oh, mon Dieu, mon Dieu, oh, mon Dieu, oh, comme ça va, mon Dieu, mon Dieu. See, this food where you chop for mouth, it dey pain them, they see so jealousy. Ah, you dey waka for street, it dey pain them. Everything you do, I say so so jealousy. Can we still sharing? Hey, see, they go dey pretend say they love you. They go dey call for mouth, they sweet they call you. I say, they go dey smile for front, they say they love you. Hey, they go dey spoil for back, say they say they love you. Hey, jealousy, jealousy, jealousy. Oh. Aƒetɔ seƒe nu na mí enya be menyo be mía anɔ mía ɖokui si ko ava ƒle HIV test kit be mía ado mía ɖokuiwo kpɔ. Ena míenya be ɣeaɖewoɣi manɔ ŋu o gake vodada ɖe ate ŋu adzɔ. Test kit agblɔ be ele ŋu yi ke ava ɖe fu na wò susu nenye be mekpɔ nyuie ɖe oa enu vovovowo ate ŋu ava dzɔ. Nenema ke wòaganɔ eme hã be anɔ ŋu o gake test kit ana anya be mele ŋu o yi ke anɔ dzidzɔ me ava yi nanewo wɔ ge yi ke taflatse mava anɔ eteƒe tututu o. Ya ta mía age ɖe yama dzi nenye be míege ɖe kɔwo dzi vɔ ye míedo mía ɖokuiwo kpɔ míekpɔ be nenye be ame aɖe do eɖokui kpɔ ye wòde dzesi be nenem ƒe HIV dɔlékui ya ele ye ŋu ɖe nu kae nye nu gbãtɔ wòle be ame ma ƒomevi nawɔ aƒetɔ seƒe nu. Ok. Nu gbãtɔ yi wòle be ame ma nawɔe nye be dɔnɔdzikpɔlawo woaƒo nu nɛ adzra eƒe susu ɖo na amatsia mimi. Nu yi ta mídzrana amewo ƒe susu ɖo na amatsia mimi nye be amatsi ya anɔ mi va se ɖe esime woƒe wɔla yɔ le anyigba ya dzi. Ta mítsɔ be ne exɔ abe 30 years, 30 years kakakaka ne wònye 80 years ava xɔ aƒe adzo la, ta nanya be ele migbe abe 50 years ene. Ne wònye ɖevi aɖe xɔ abe 2 years hafi wokpɔ HIV le enu la, atse le migbe kaka va se ɖe abe 70 alo 80 years. Ta ele be mídzra ame yiwo ƒe susuwo katã ɖo ne woaxɔ amatsi de eme eye woami. Gake le edzi yi me tsɛ, ne wò ŋutɔe be yeate ŋu test, woyɔnɛ be self testing, ne èlɔ̃ be yeawɔe la, àte ŋu awɔe faa. Gake ne èwɔe ne èkpɔ nane la, mevɔ o, ele be nàgbɔ va yi kɔdzi ne míkɔ a-continue test na wò ya. Ta ne mídze amatsia gɔmea, amatsia eɖea fu na ame ɖewoe. Gake efuɖeɖe yi woɖena la, ele be nàgagbɔ trɔ va mía gbɔ. Ne mítsɔ be ne eɖui, ne emi ya ta vewɔe alo meta le nu ɖu o alo woƒe lãme le gbɔdzɔgbɔdzɔ alo ena lãlɔ̃ dɔ. Ne nu yiwo pɛtɛ wole wowɔ la, meka xa ɖe mata natasi amatsi emi nɛ o. Ɖomayi ekpɔ be yi mele dɔ lé o hafi wogblɔ na wò be HIV le enu alo eva wɔ test hafi kpɔ be HIV le enu ta akpa amatsi emi meka kpa emi nɛ o. Woya gbɔ trɔ va, ɖɔkta aka gbɔ kpɔ wɔe. Agblɔ be, Ok, ne ta lo ve ɖe, ke ne na amatsi na ta vea? Ne wònye nu meta le nu ɖuɔ la, ana amatsi na numaɖumaɖuɔ. Ke mi gbɔ dzra woƒe system ɖo. Xasa na mia be one month, 2 months ko amatsia ma eŋu na wɔe. Woma eŋu na wɔ sigbe aka mi kra tse ma, ma ka feel naɖe ko ɖeko awɔ abe amatsi ŋutɔ kum ye le. Akpe. Ta mía age ɖe eya dzi. Na míanya be amatsi ya mimia seɖoƒe meli ne nenem ƒe amatsi ya o. Ya ta wòhiã na mí vevie ɖe abe dzilawo kura gɔ̃ hã ene be mía alé ŋku ɖe mía viwo ŋu, míanɔ mɔ xexi ɖe wo ŋu, mía akpɔ gbɔ be ɖeviviwo wometsɔ naneke le anyigba ko nu sia nu ko akɔ akɔ ade nu me. Womekɔ lãnu aɖeke, blade alo enu bubu aɖeke, sharp materials ɖeke le anyigba ko azã ɖe wo ɖokuiwo dzi o elabe mí menya ame ka ƒe nue lãnue, mí menya ame kae wòtɔ alo ame kae wòsi o. Ya ta wòhiã be mía alé be na mía ɖokuiwo especially when the disease has no cure. Ele na mí be mía akpɔ mía ɖokuiwo, mía aʋli míaƒe agbewo ta vevie. Mr. Seƒenu, yevuwo gblɔna be prevalence HIV ƒe dɔlékui ya eƒe bɔbɔ ɖe amegã amuganutoa me le mía gbɔ afi. Dzesidede kawoe le eme ne míedze ne míedze ɖe amuganutome ŋu mía age ɖe Ghana godoo sɔhɛwo ƒe akpa dzi? The numbers. Okay. What are they saying? Le gbɔsɔsɔ ame gbɔsɔsɔ yiwo me HIV dɔléle kura le la, mítsɔ be le Ghana godoa, ele abe 334,000 plus. Ya le 334,000 plus nye mia, ne míva Volta region la, ele abe 19,078. Ne mílé ŋku ɖe nua, míakpɔ be Volta region ɖeɖe lɔ 5.7% of the total infected population. Esugbɔ paa, 5% gbegbe menye gamawo le alo dziɖuɖu ƒe ŋgɔyidɔ mawo le mi le 5% lɔ dɔléle ƒe kutsetseawo lɔ mi le sigbe. Eye ne mi ka lé ŋku ɖe nu le nyɔnuwo ƒe akpa dzi la, le Ghana godoo, over 200,000 women are positive for HIV. Gake ne mi va Volta region la, míakpɔ be le out of that 200,000, out of that 200,000 women la, Volta region ɖeɖe, Volta region ɖeɖe lɔ abe 12,000 plus le eme. Ke mi ŋutsuwo ƒe akpa dzi la, ele abe 4,999. Ne mi lé ŋku ɖe nua nua, míakpɔ be nyɔnuwo ƒe dɔléle bɔ le nyɔnuwo me wu ŋutsuwoe. Ame ɖe ate ŋu agblɔ be nyɔnuwo sugbɔ wu ya tae. Gake dɔléle bɔ le nyɔnuwo me wu ŋutsuwoe. Ta ele be nyɔnuwo nonɔ very very careful. Enua nye be nye ke kpɔ le studio ele kple mía ame susɔewo katã kpɔ mi le le studioa, edɔa ta nɔ mia ŋu gake manya o. Ta edɔa menye be ame ɖe ne ɖi ku ya ko akpɔ be dɔ le nua. Ame ɖe ate ŋu dze ɖeka anɔ lãmesẽ me. Akpɔ ame yi le lãmesẽ me paa gake HIV dɔ ate ŋu anɔ eme. Ele eme sa. Egɔme be dɔléle ɖewo abe diabetes ne metsɔ afɔ ɖe nu ate ŋu aɖi ku woasu be HIV lé wɔe. Dɔléle ɖewo abe kpesese ate ŋu aɖi ku woasu be HIV lé wɔe. Gake ŋtse mate ŋu anɔ lãmesẽ me le. Ele nye kpɔ le gake HIV dɔ anɔ nye me. Ta ne xa ɖe nye ƒe lãmesẽ me nɔnɔ ta, ya be madɔ kplɔe, ya me na mezã kɔndom o, anya be wòtse le HIV dɔ xɔ gbe. Eye ame ɖewo ɖoe be yewoama dɔ. Ame ɖewo ɖoe be yewoama dɔ. Fifia mi tsɔ mi va Volta region a, fifia sukuwo dze mía Volta region va zã. Sukuwo dze bɔbɔ ɖe Volta region. Suku ɖeka kura tse le Volta region fifi laa la, míate ŋu agblɔ be woƒe gbɔsɔsɔ kura tse wɔe be xɔfewo va le dzi yi le Volta region. Ta mianya be ne wonya va sigbe ko la, sigbe ke wole kɔ va gbe nu. Edɔwɔlawo tso le Volta region va, amewo tso tso le teƒe bubuwo le Volta region va, asitsalawo tso le vava. Ta ne womeŋlɔ HIV ɖe ame ɖeke ƒe ŋgo nu o. Ta ne medi be yealé HIV dɔ ko, nàzã kɔndɔm. Ne medi be yealé HIV dɔ ko, nàzã kɔndɔm. Nu ɖeka tse mianya nye be ame ɖe ate anye virgin gake HIV dɔ anɔ enu. Ame ɖe tse ate atsi na ami medɔ, wò tse ate axɔe se ami medɔ nyɔnu gbɔ kpɔ o gake HIV dɔ anɔ enu. Leke wòkɔ dzɔe? Ame ɖewo li la, wodzi wo kple HIV. Ɖe wo dzilawo ƒe sedzimawɔmawɔ ta alo ɖe manyamanya me ta, wodzi wo kple HIV. Vevietɔ ame yiwoe dzina vi le aƒeme, womayi kɔdzi woado wo kpɔ. Wodzi woƒe viwo kple HIV. Ne ɖeviwo le tsitsi kakaka sigbe la, wokɔ HIV dɔ ɖe lãme xoxo. Ta ɣesiaɣi ne ènya be yemate ŋu agbe nu le gbɔdɔdɔ gbɔ o ko, nàzã kɔndɔm. Ne màte ŋu azã kɔndɔm o la, make sure be esrɔ̃ alo eƒe girlfriend, mi ame evea pɛtɛ mianɔ faithful na mia nɔnɔewoe. Ŋutsuwo notasi ahiãviwo tsɔ zã eye nyɔnuwo tsɛ notasi ahiãviwo tsɔ zã. Hã. Le edzi yiyi mea, ɖeviwo le Ghana godo pɛtɛ, ɖeviwo ɖeɖewo new cases sia mi va tso le 0 to 14 years a, ele abe 18,000 plus. Etse le abe 5.4% of the total population. Ya ne mi va Volta region la, as at last year 2023 kɔ va 2020, as at last year 2024 kɔ va 2025 a, total population is about 1,198. Ta miakpɔ be still la, ame ɖewo li ya la, wogbe be yewomawɔ ɖe se dzi o. Nyateƒe ne fɔfua amatsi menya mina o. Gake ne egbe amatsie mimi, ne egbe amatsie mimi ya viwò va lé HIV a, eh, leke wogblɔna, wobe guilt, guilt, Dzitsinya. dzidzinya wòe aɖe fu na wòe paa be yee na ta ɖevi ma lé HIV. Ame ɖewo tsɛ la, wole amatsie dzi be wole amatsie dzi kaka abe leke tɔnye hati gblɔe nye eva na be womagate ŋu kɔ edɔ na wo srɔ̃ ŋu o. Ta woyɔnɛ be ta nyɔnua edɔ ate anɔ nu gake manɔ ŋutsua ŋu o. Ate anɔ ŋutsua ŋu gake manɔ nyɔnua ŋu o. Egɔme be ame ɖeka le amatsi dzi kpa. Eɖewo tse aƒe ɖewo me la, edɔ le ame ɖe ŋu gake atsu kple asi edɔ ate anɔ ɖeka ŋu gake megblɔe na srɔ̃ o. Ta eyi ke wòva dzi via, mete le amatsia kpe na evia gbɔ o. Amatsi yi woa ɖevia nano le ta mi wonya dzi faa va ɖo ɣleti kɔsiɖa ade me kaka wòanɔ nu kaka va xɔ 18 months la, mete le gblɔ na srɔ̃ gbɔ be susu ya ta yi le amatsia kpe na via ɖo. Vevietɔa, ŋutsu yi ke nɔna aƒeme ɣesiaɣia, anɔ ŋku lé ɖe srɔ̃ ŋu. Tse ta ƒe le amatsia kpe na ɖevia, tse ta ƒe le amatsia kpe na ɖevia. Emiawo pɛtɛ va wɔe be nyɔnu ɖewo gbe be yewomama, yewomana amatsia ɖeviawo. Ta enuma pɛtɛ na be ɖeviwo pɛtɛ woƒe xexlẽme va le edzi yi. Ɖevi maɖifɔwo ƒe xexlẽme va le edzi yi. Ta míalé ŋku ɖe emawo tsɛ ŋu. Vɔ le eke pɛtɛ me tsɛ la, ame yiwo nu AIDS le, ya AIDS kplɔ wo kɔ yi ɖe yɔme la, as at last year, ele abe 12,000 plus. 12,000 plus gbɔsɔsɔ bliboe nu. Gake vevesese ye le mi nue nye be amatsi li miate ŋu axɔ ko miagbe miava nye kukulawo. Leke ɖekakpui abe 20 years, 30 years, 40 years ko wobe HIV le wo, menya be HIV le wo, nuke gbe be mami amatsi o. Ke mía ɖewo gblɔ be yi ne yi se be HIV le nu la, ɖeko yeaku. Ate be tse aku gake ado nu nyɔ ɖokuiwò aƒe aku. Se nyuie ɖe lo, ele kuku gbe ye gake ado nu nyɔ ɖokuiwò aƒe aku. Fɔ mele kuku gbe tse kaba o lo. Eme mi gblɔ do ŋgɔ be HIV ate ŋu anɔ lãme na ame 7 years, 5 to 10 years aƒe wòava nɔ dzedze. Ta imagine lo, sigbe kpa anɔ ga gblẽ le kɔdzi ema kakakakakaka aƒe ava nɔ dɔ dze zɔ emi kakaka ava ɖi ku kakakaka va ble atsi anyi aƒe ava nɔ kuku. Ta mílé be na mía ɖokuiwo nyuie ɖe. Ne nya dɔ nya lo nu ko va xɔ amatsi ne na mi. Mele fe xe ɖe amatsie ta va xɔ amatsie ne na mi. Gake mia ame yiwoe tse edɔ le mia nu ya mi ɖoe be yewoanɔ ma na amewoa, ese li na mi. Na miawo ne mi ta prove be edɔ le wo nu ya le ma na amewo intentionally la, ele mɔ yi be. Ta miawo ya mi gbɔ dzi ɖe anyi ko. I think that's all for now. Ta akpe na mi. Yo, akpe. Eme kɔ be ese li nenye be eɖoe da ɖe ɖokuiwò dzi be eya ko yeawɔ nu. Nya le yi ɖokui me be nenem ƒe dɔ ya le ŋu gake ɖe tagbɔsesẽ ta yi ɖoe be yeame na ame sia ame yi ke ne eva do go kple ye koa, anyi nye ƒe dzidzi vevie be se ma nawɔ dɔ atraɖitɔe tsɔtsɔ nanɔ nenem ƒe se ma ŋu elabe enya ɖewo yi ke sem míele menye nya ɖewo yi ke míasena to kura yi ke mía agblɔ ya ta mía alé ŋku ɖe nenem ƒe wɔna ya ŋu. Ale be dzila aɖewo hã woɖoe be yewoma ana yewoƒe atike ɖeviawo abe ale yi ke aƒetɔ se ƒe nu ɖe eme ene. Elabe it all boils down to communication. Ale yi ke míakɔ aɖe mía nɔewo ŋu na míaƒe partners wo alo míaƒe zɔhɛwoa, mi meva le nenem ƒe nu yawo wɔm o. Ya ta wòva dzɔ be nenem ƒe ɖevi vidzi yawo, the figures are staggering. Ale be dzesi yawo yɔm aƒetɔ seƒenu la, nenye be míelé ŋku ɖe dzesi yawo ŋua, vidziwo alo ɖeviwo kura menye woƒe vodadae wònye o. Ya ta abe dzila enea, nenye be ya akɔ ɖevi aɖe kɔ va anyigba ya dzia, wonana míenya be give a child love, laughter and peace, not AIDS. Give a child love, laughter and peace, not AIDS. Ale be ya Ghana AIDS Commission tɔwo gbɔ tsom na mí be nenye be míebe mía atsɔ nanewo na míaƒe viwoa, míetsɔ lɔlɔ̃, míetsɔ ŋutifafa kple nukoko na yameawo. Menye be míatsɔ HIV dɔlékuia ana woameawo be woava tsi mavomavo. And women, nyɔnuwo, nu kae le míawɔ? Ale be ne míekpɔ figure yi ke wo katã woyɔa 68.5% a, ne mama ɖe alafa dzi 74, mítsɔe ko 78 sɔŋ ya lɔ nyɔnuwo ɖe eme. Menyo o. Ya ta mía anɔ mo xexi, mía ado veve alé be na mía ɖokuiwo kple susu be míate ŋu awɔ aʋa kple nenem ƒe dɔléle ya be ma ava ƒo go mí o. Míenya be nenem ƒe figure yawo va vɔ. Eyime ke kpekpeme le nenem ƒe dzeside yawo ŋu ɖe, aƒetɔ seƒenu nu ka tutu wɔm Ghana dziɖuɖua alo dukɔa le kple susu be ya atsi nenem ƒe nuyawo nu? Afɔɖeɖe aɖe le tomea? Míagblɔe be le mía Ghana dukɔ me la, míabe dɔnɔdzi lãmesẽnyadzikpɔlawo le agbagba dze paa. Eta nakpɔ be mayi míaƒe kɔdziwo dometɔ ɖeke ko woagblɔ be HIV matsi meli o. Alo mayi kɔlawo dzi ko agblɔ be ega mele esi o ta yi mekpɔ HIV matsi xɔ. Ta nakpɔ be wole agbagba dze sia yi be HIV matsi nenɔ dukɔ me na mí. Eye maxe fe ɖeke tse hafi woakɔ amatsi ma na wò. Míyɔ nane tse be 95 95 95 ema USA tɔ ƒe goal ye nyi, woƒe agenda ye nyi. Ghana tse adopt be ame yiwo nu HIV le, ne HIV le ame ɖe nua, at least 95% le mítsɔ na miawo nye abe 100 la, 95 le wo me wonya be HIV le yewo nu. Ne nya la, awɔ naɖe tso nu. Ke mi ne menya o la, ya ko mate awɔ naɖeke tso nu. Ta mi xɔe se be ame sia ame neva test. Test kit siawo li, eya ta womexɔna ga ɖe HIV testing ta. Miawo mi va miava test. Kɔ kpe ɖe enua, ne mi test vɔ, ya ame 95 ma mi kpɔe le mia me alo mi test ya HIV dɔ le mia nua, mi treat na mi zi ɖeka. Eya ta mi xɔna ga le mia si hafi treat na mi. Ghana government ye le eke le wɔ. Eye amatsia li na mi be ame yiwo pete wonya diagnose alo wokpɔ be edɔ nya le wo ŋu ko la, wona wo amatsi wɔe. Eya wɔ Ghana government le. Eya ta le fifia la, ame yiwo pete le amatsi dzi la, wole abe 68% of the total population, which is about 300,000 plus. Ya wo le amatsi dzi fifi la. Eye ame kewoe mia amatsia ɖe ɖoɖo nu be womagate ŋu kɔ dɔ na amewo o la, wole abe 90 percent. Ta nakpɔ be Ghana government le agbagba dze paa. Bubu tsɛ nye be wodze agbagba be afunɔwo makɔ dɔ na woƒe viwo o. Mother to child transmission of HIV. Ta nakpɔ be míaƒe ANC wɔ fi wodana afu le kple tɔwo pɛtɛ la, wokɔ amewo da ɖe fi mi woaŋɔ miaƒe asiwoe awɔ test na mi. Woawɔ test ma na mi zi eve hafi miadzi vi. Kple susu be ŋkuléle ɖi anɔ mia ŋu. Woalé ŋku ɖe mia ŋu kaka miava dzi vi. Nu bubu tsɛ ka wɔm wole be wowɔe be sex education. Ne yi ɖe míaƒe sukuwo me, wole nu fia ɖeviwo be ne wonya nu tso edɔ yawo pɛtɛ ŋu, vevietɔ HIV dɔ ŋu, leke wokɔ xɔnɛ, leke wokɔ manɛ kple ne exɔe tse nu yi wòle be nawɔ kple ne mèdi be yeaxɔe o la, nu yi wòle be nawɔ. Nakpɔ be ɣesiaɣi la, wole kaƒo e yaʋalãwo dzi le nu fiam wo abe ke tse wɔm míawo tse míle. Kɔ kpe ɖe nua, Ghana e 2026 eya amatsi mi mekpɔ va ɖo mía gbɔ haɖe o. Gake wole susu ɖe be ne wòanyoa, woakɔ amatsi ɖe va, amatsi ele abe abui ko woado. Ne wodoea, miadoe zi eve le ƒe ɖeka me. Ne midoe la, akpe ɖe mia ŋua, mia mi nɔ amatsi mi ɣesiaɣi, miawo tse miaga mi amatsi o eye miawo tse miagate ŋu akɔ dɔ kɔ na ame ɖeke o. Adoe zi eve le ƒe ɖeka me kple susu be ne wònye amatsia mimi eya ta migbe be yewoame amatsi o la, ke mi mia miva do abi zi eve le ƒe ɖeka me. Ta Ghana government tse le susu ɖe le nya nu le tame bu tso nu mawo ŋu. Ta miakpɔ be government le agbagba dze be yeakpe ɖe mía ŋu be HIV dɔ la makama ɖe bɔ ɖe mía dome. Ta miakpɔ be míyɔ be nane be viral load ɣleti ade sia ade alo ɣleti etɔ̃ ɖe sia ɖe, ɣleti ade ɖe sia ɖe, ƒe ɖeka ɖe sia ɖe. Ame yiwo nu HIV dɔ le woɖena miaƒe ʋu akɔ yi ɖe lab. Enu ne ŋutɔ be yeawɔe le ɖokuiwò si axe fe zã. Gake ema tse government be ne wowɔe na mi free. Ƒe ne wodo ŋusẽ mi ne HIV dɔa míali tete ɖe teƒe ɖe. Ne milé ŋku ɖe ne milé ŋku tse ɖe nua, ɖevi yiwo wodzi kataflatse HIV le wo nua alo woƒe ƒe ƒe eve xɔxɔ me ko HIV ge ɖe woƒe lãmetɔa, woƒe wova dze bɔblɔ dze ku ɖi kple tɔwoa, wonana nuɖuɖu woe free. Nuɖuɖuwo li Ghana government be ne wokɔ na ɖeviawoe free ne woa woƒe akpokɔnu nese. Ta nakpɔe ne miva kɔdzi kpɔa akɔ nu yiwo pɛtɛ ana mi. Ta eya wɔ mí le. Míakɔ akpe ɖe eŋu be nenye be nuɖuɖu ma va, edzilawo mava azi ɖe nenem ƒe nuɖuɖu yawo dzi be enye dzi wokpɔm ta woazã akpa ma ke ɖevia ava tsi dɔ anɔ ku ɖim. Zi geɖe míesena be nenye be dzila ɖu nua, ɖevia anoe le nu me. Ya ta dzila ava ɖu nenem ƒe nu yawo va na ɖeviawo kple susu be ɖevia anoe le nu me. Ao, megadzɔ nenema o. Ɖeviwo tɔ nenye ɖeviwo tɔ. Nu yi ke nenye Kaisaro tɔ, mina míkɔe na Kaisaro. Eyi ke dziɖuɖu wɔna yeawo wɔma, enye efia be wode mí tame. Eya ta wòhiã vevie be afɔɖeɖe yawo nele toma, míawo abe ame ɖekawo ene, míawo abe ame yi ke wonele nu yawo me tom hã, míakɔe ɖo mía ɖokuiwo dzi kple susu ya be míate ŋu awɔ nenem ƒe dɔdeasi ya wòade eteƒe be míma agava zu ame aɖewo yi ke ava nɔ enu madzegadziwo wɔm le míaƒe kpɔdome o. Nyae hã bena edɔléle ya egbe ŋkuʋuʋu meganye kufiatsotso o. Nyanyui yi ke wonele ŋu, nyanyui geɖewo vava. Míegase ɖeka hã fifia be wole asitɔtrɔ wɔm be woakɔ abui aɖewo kɔ va ge ɖe system me kple susu be míate ŋu ado nenem ƒe abui mawo zi eve le ƒe ɖeka me ko be mímakpa nɔ atike mimi dzi gbawo tso gbe yi ke ava aɖe dzi le ame aɖe ƒo ɖe atikea mimi ta yema ava ami atike ya azi dɔléle ma dzi o ke boŋ ya ame. Aƒetɔ Seƒe nu gblɔ nya ɖe hã va yi ma atɔ atsie kpuie ɖe ko ne míage ɖe Aƒetɔ Ernest dzi. Ena míenya be eyime ke míele kɔndɔm zãmaa, míakpɔ gbɔ be mía nyɔnuwo míma aɖo ahiãviwo zã o eye ŋutsuwo hã womagaɖo ahiãviwo zã o. Nenye be ame ɖekae le asiwòa, dze ŋkume ame ɖeka ne miakpɔ gbɔ be yewo ame evea yewole dedie na yewo nɔewo. Nenye be míetsatsam, míetsatsama, mía ava ade fu na mía ɖokuiwo. Aƒetɔ Ernest, e, afɔɖeɖe yawo wonye afɔɖeɖe gobi aɖewo. Atike mimi yawo, the antiretroviral drugs, how effective are they? Akpe, eh, antiretroviral drugs wa, magblɔ be wole very effective alo wole dɔ wɔm ŋutɔ. Tsã nenye be wobe wogblɔ na wò be èlé HIV dɔléle kutsetsea, efia be woƒe mɔnukpɔkpɔ yi ke gali eyae nye eku. Gake ya ta woyɔ ne le ɣemaɣi be aɖika aku. Fifia megale ŋkɔ ma yɔ nɛ o elabena nenye be wò ŋutɔ èlɔ̃a, maɖika aku o. Antiretroviral drugs wa, ne nya le mi, enye atike ɖe yi ke ami gbe ɖeka zi ɖeka le game ɖeka dzi. Ne be game ɖeka dzia, ne ele mi fia anyi ga de la, ke ele be ne nye fia anyi ga de. Aɖabaƒoƒo ɖeka mava dzi. O, aɖabaƒoƒo ɖeka eve ɖewo ava dzi. Yɔ eya is a minor problem yi ke magblɔ. Egɔme be ate anɔ teƒe ɖe nu ɖewo axe mɔ na be gaƒoƒo gake ɖeko edome ma adzidzi o. Okay. Atikea nenye be enya le mi ɖe ɖoɖo yi ke dzi wòle be ne nàmi ɖa koa, aɖu dɔléle kutsetse dzi wòadɔ alɔ̃ yi ke be ava ɖo teƒe ɖea, magate ŋu ana dɔléle hã ame aɖeke o alo ame bubu ɖeke mate ŋu agaxɔ dɔléle le ŋuwò o. Ta atikea, enu nyui wònyo eye mate ŋu agblɔ be nenye be dɔléle kutsetse ya le ame aɖe ŋu eye o eƒe mɔkpɔkpɔ nye kua, nedze agbagba ne yi ɖe kɔ ɖe yi ke dzi xe te ɖe ŋu, nedze atike gɔme. Eya ŋutɔ tse akpɔ vovototoɔ. Atike ya ne nya le mi, magblɔ be ɣleti ɖeka tututu koa, wò ŋutɔ akpɔ vovototo yi ke ava ko anya be atikea, atike nyui ɖe wònyo yi ke wode tome be nenye be ele mia, lãwòme asẽ kple susu be agate ŋu ayi ɖe woƒe agbedɔ dzi. Ta atike ya enu nyui wònyo yi ke wòle be ame sia ame ne ami nenye be dɔléle kutsetse le ŋuwò. Akpe. Atikea enye nane wòle be ame sia ame na alé fɔ ɖe nenem ƒe atike yawo ŋu ami nenye be dɔlékui ya ele ŋuwò. Míegblɔna be Aƒetɔ Ernest eɖe eme na mí be va yia, wogblɔna be ɖikanaku dɔléle gake fifia meganye ɖikanaku o elabe taflatse ame yi ke wo ŋu dɔlékuia le hã Mene woŋlɔe ɖe woƒe ŋgowo nu o, eya ta akpɔ be amea ele lãmesẽ me wu nye kpakple wò yi ke ɖewomahi dɔa manɔ mía ŋu o. Eya ta mí ma ate ŋu agblɔ be ɖeka naku o. Ale be mía, meka ɖe edzi be mía esrɔ̃ nu geɖe le egbe ƒe nusɔsrɔ̃ yi míewɔ egbe ku ɖe HIV dɔlékuia ŋu kple susu be mía anɔ agbe na mía ɖokuiwo, míanɔ agbe na míaƒe ƒomewo kple afɔɖeɖe yi ke wo katã dziɖuɖu kɔ de tomea, mí ma ava wɔe kple susu be Ghana dukɔ ƒe afɔɖeɖewoa na ayi ɖe tome. Mina míedo vevie. Tsitsiawo gblɔna be agbe ka didia ame ŋutɔe henɛ. Ya ta nenye be wɔnawo le tome ya mígbe be mímahe míaƒe agbe ka didi oa, ava tsi akpo dzi na mí. Fifia dɔlékuia meganye vɔvɔ̃ ƒe nya o eye vɔvɔ̃ hã maɖe mí o. Mía ade dzesii be dɔlékuia eli kple susu be nenye be ele ŋuwòa, na axɔe de eme be ele ye ŋu. Ke afɔɖeɖe yi ke awɔ kple susu be mava zi dziwò o, ava yi ame aɖe yi ke ava trɔ megbe o ta mía alé be na mía ɖokuiwo elabe mɔkpɔkpɔ eli na mí. Ameawo ƒe ahuhɔ̃e wɔna ye nye ya le Eʋenyigba TV. Nye ame yi ke nenɔ zi me na wɔna ya egbea kple gbawotsogba. Ŋkɔnye nye Joyce Owusu. Ye ame kpekpe yiwo nenɔ aƒea me nam egbe kpe ɖe ŋunye míedzro nenem ƒe nya yawo mea yae nye Aƒetɔ Marius Mote Seƒenu kple Aƒetɔ Ernest Akpo yiwo nye ame yi kewo nye dɔnɔdzikpɔla alo nurses yi ke wone tso Ho Teaching Hospital, Trafalgar yawoe nɔ aƒea me na mí egbe. Fiẽ nyui bɔkɔ na mía katã. Hey, see, they go they pretend say they love you. They go they calls for mouth, they sweet they call. I say, They go they smile for front, they say they love you. Hey, they go they spoil for back, say they say they love you. Hey. Jealousy, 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 oh, everywhere. Jealousy, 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 oh, everywhere. Mon Dieu, oh, mon Dieu, quand ça faut, mon Dieu, mon Dieu. Ah, mon Dieu, oh, mon Dieu, quand ça faut, mon Dieu.